Bayangin kadal segede motor, jalannya santai, tapi semua hewan lain auto mikir ulang buat kabur. Kenalin, ini Komodo, kadal raksasa asli Indonesia yang wajahnya serem tapi vibes-nya kayak bos terakhir. Komodo cuma hidup alami di Nusa Tenggara Timur, bukan hasil eksperimen, tapi asli ciptaan alam. Gigitan komodo beracun, bikin mangsanya lemes pelan-pelan. Komodonya tinggal nunggu sambil santai. Uniknya, komodo bisa mencium mangsa dari jarak jauh pakai lidah, kayak radar alami. Kalau komodo hidup di kota, mungkin kerjanya satpam komplek, semua maling langsung tobat. Kalau kamu baru tahu fakta ini, klik like, follow, biar nggak kalah pintar sama komodo.